Está apagada, carallo. Mira, está apagada. Bueno, pois pues, No, non che estou grabando, estou grabando a calle. Non me gusta. Pensas ti xa que xa te coñezo. Espejero tamén, así como se levanta xa está ca cámara. Non sei por que cojones tengo la manía ás cámaras. Estou aquí en Pontevedra con mi amigo Pepe o Canamuxo e vimos a ver a Chicago Band, non? Chámase Chicago Band. Pontevedra, boa vila. Nada máis, dentro un pouco do concierto, mentras estamos enchendo un pouco o bandullo cunha cerveciña e cunha tortilla de patacas de tres ovos que pedimos, e uns pimientos de Padrón. Saúde. E agora que? Que fago? Agora dálle pa baixo. Months later, Chuck Berry made his big hit, Maybelline, 1955. A couple of months later, Little Richard made Long Tall Sally. And that was 1955. Now here's a hit record that was made in 1955. It's called Crying and Pleading Won't Do No Good. Come Back, Baby, I Wish You Would.